Pamiarsa, uji coba operasional tempat pengolahan sampah terpadu, TPST, ring Kesiman Kertalangu nenten mamargi antar. Uji cobanyane naenin kaandegang ring sawatara galah, santukan wenten pawewehan pawangunan. Kahanan puniki polih uratian saking jajaran DPRD Denpasar, mawinan kawentenan TPST ring sajeroning nampenin lu daat kabuatang. Napi malih yening TPA Suwung janten katutup. Silih tunggil anggota DPRD Kota Denpasar, Anak Agung Susruta Ngurah Putra, nguratiang ring pamarginnyane. Santukan ritatkala nglaksanayang uji coba kawentenan lu durung penuh, nanging sampun ngarepin akeh piambeng. Majanten kahanan inucap nyinahang perencanaannyane kirang becik. Susruta taler maosang indik jadwal operasional sane kakantenang ring panguntat Oktober warsa 2022 sadurung parikrama G20. Nanging pamarginnyane ring lapangan kantos mangkin durung wenten gatra janten ring pamargi operasional penuh. Uji coba pangoperasian taler kaadegang ajebos santukan wenten pawangunan instalasi pembuangan gas metan. Susruta taler nyangsiang proses operasional sane pacang mamargi. Anggota Komisi 3 marasa osah yening tempat pembuangan sampah akhir Sarbagita Suwung katutup. Pamargi inucap pacang ngawinang ritatkala krama ngutang luu ring Denpasar nampenin pikobet. Lianan punika, tempat pengolahan sampah TPS 3R taler durung sida becik ngruruhang pamargi ring kawentenan luu sane kaasilang Denpasar. Bali Post nguningayang.